Cari buah pisang, guys. Buah pisang. Ha. Tadi ubi, kini pisang ni. Ha, tu. Ado ndak? Kabok kaduri. Kape, kape kaduri. Ha, buek lole pisang dan ubi. Banyak, Bang. Ado lah. Pisang ko, baa ko dirambah, ndak amuah buah tu lai doh. Lah gersang tanah itu. Iyo, lah rapek bana. Mati-mati sajo, bajantuang mati lah. Ha. Patang tu ndak lupo barasiahan. Memang pagi lamo baa barasiahannyo. Ndak tu, barasiahan, barasiahan mah. Ko lai bisi tu, Bang? Ko lai bisi ndak? Yo. Yo, tu kurang. Tu masih mudo. Dari Medan tampang ado urang, ado urang mah. Dari Medan tampang pisang ado urang. Ah, iko mang tanam pisang, ah. Tu. Ko, ko. Ko beda pisang, ko pisang Rajo Tingalun. Tu bakalauangan, ndak ado sara mah. Kalauangan ndak buliah lah. Tabang ajo sangan banyak kan. Ah, kalau iko bia tumbuah sado. Iyo. Soalnyo kalau ndak angek lo nagari ko. Oh. Isi buah. Cak iko mako boneh. Tu agak ampuh iko, agak nipis tu. Kadang, oh, siapo ibo manabang. Kadang kari, kadang kidi. Nah, kalau pisang koko kadang yang punyo tu siapa, Mas? Siapa, eh? Abai, ya. Aja lah ladu makan nama. Ini nak kanai tu pisang awak deh, ya? Ah, itulah. Ndak. Ah, tu. Kanai dah. Ah, tu ah. Nyo gabah ka ubi tu memang. Ka ubi tu gabah memang. Lai isi mah. Di bawah mah tapuak. Ko pisang, pisang ancak ko. Di bawah, Mang. Ciek pisang buai. Iyo. Ciek pisang rajo Tingalun. Ko diimpok adonyo. Ndak sakali ndak baa doh. Sakalinyo mai ndak putuih doh mah. Ah, tu. Kalau di ateh ndak amuah doh. Abang ubi, nama pisang. Kabok kaduri. Pai ji kaduri. Hah? Pai ji kaduri. Ubi sidi diimpok tu, jia barasiah lah, lah mangkarek, bagang tadi. Ah, lagi, lagi, Mang. Mana kena gaji sama? Kau sambuik gaji apa kau diimpok tu sama tu. Pisang tu. Pisang, jan kana pisang kau ji, ah. Tangannyo sajo takiliah lah, cara mati. Dia juga ngaji leh. Ih, aman. Ha. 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 Mana pakai gergaji ya? Gergaji kok pisang pakai gergaji? Ya, saya gergaji yang sakali ayu lah, ya lah. Orang-orang tukang pisang tu pakai gergaji. Nah, lah dia. Tambek dek apo tu ah. Dek daunnyo tu. So, orang-orang japuik pisang pakai apo tu, Mas? Pakai Honda tu. Untuak dibawa ka Siwar. Apo raban calo nak? Hah? Up, ah, tu. Oh, sama. Kau tak impik, Bang. Mang nyo masak pisang ko. Up. Ah, sangkuik. Pas. Macam sangkuik lah, salamaik buah kan. Tolong, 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 tolong. Tolong, beko apo nyo ko? Harus ko. Tolong, tolong. Up, ah, mantap. Kan kalau pakai apo ko murah. Tu pisang, Ji. Ka digulai. Hah? Tu pisang ka digulai. Tah. Oh, tigo sikek nyo. Mantap mah. Ah, dia mudo bantuaknyo. Oh, ado, Mang. Ndak ado lah kuniang tu, eh. Siwar. Lah kuniang. Saudara-saudara, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ni kita cabut ubi, guys. Mancabut ubi. Ado cangkua, Mang? Tari nanam, ah. Tanamnyo pokat, tanamnyo durian. Ah, ya. Ah, tatahu yang pokoknyo tanah Siwar. Yang belakang dek nyo nya. Iyo, iyo. Ah, dipindahan ba, Mak. Macam pindahan. Alah, gadang, lah, lah. Iyo. Itu malam buat tadi itu, Mak. Inyo nanam belakang. Iyo. Satangkai aluih duit dek nyo. Nyo tanamnyo padiah nyo. Kalau Mak malam nyo buat. Ko kanai umah den ti ko, Mak? Iyolah. Di pangkeh je lah. Mak nyuruah nanam sinan, Mak. Iyo. Oh. Haji. Siapo je tu? Yo. Pak. Ndak karajo doh. Hah? Ndak karajo. Oh, iyo, iyo, iyo. Apa nggak pemilihan RW, Bapak? Iya, ikut. Tapi kan nanti. Oh. Cabut ubi dulu, ah. Nah, goreng ubi. Iyo. Oh, lambuik, eh. Banyak sih, Mak. Kau beli roti ko, yo? Beli roti, masak dia tu. Lambuak dia ni. Ko lah bara bulan lah, lah 7 bulan labiah kan? Alah, alah. Ha. Oh, nampak isi tu. Goyang sikit lah. Ha, ha. Up. Oh, daruak mah. Daruak-daruaknyo, ha, ha. Up. Ha. Ketek re mah, eh. Eh, lah malapeh, Pir. Malapeh? Busuak ah. Oh, lah sudah, lambek mah. Lambek mambiak, eh. Lah malapeh. Aduh. Kadang-kadang lah malapeh, ha. Ha, ko lah malapeh, bara buah ko, ko gadang, ha. Ya ilah. Ko, ha. Lambek awak mambukanyo. Ko sabalah ko langsuang ah, ko korek ko. Nyo 7 bulan nyo mah. Itulah. Ubi kan 7 bulan. Kunik udah itu ya, Mang, nak? Ha, tu. Oh, lah elok acik, ah. Oh, mantap. Gadang. Nah, kalau iko sagak ado, ha. Ko iko yang putih, ha. Ha, ko cubolah disipir ko, ha. Itulah busuak kini. Ya, itulah. Gadang leh. Itulah. Kuah banyak butuh malapeh, ha. Nyo biaso memang banyak isi, eh. Iya. 5 kilo isi. Panjang-panjang sih. Nyo dibuka murah ini. Tanaman liak nak. Hah? Ini udah busuk isinya, ndak dibongkar. Aji nanam bungo ko apo? Ma tanam? Siko ditanamnyo. Inyo di ma dibarasiahan awak tanam itu. Ai, inyo barasiahan nak muah. Tu baru mancabuik tangan, langsuang tanam bungo nan. Oh. Ah, bungo itu. Bungo iko mah nak? Iyo, kali. Inyo tunggu itu tanam kan tumbuah yo. Iyo, iyo. Besar ya kan, Pak, buahnya gitu aja. Cuma satu aja. Iya. Buat apa tuh namanya? Ondel-ondel enak tuh, Pak. Mau dibawa ke Duri. Oh iya. Udahlah. Ah, tu batang tu tanam liak mai. Iya. Tu batangnya bagian ke sininya pada. Daun kuniang aja mambuang tu bagus. Petang baru babuang daun kuniang. Rancak ijau eh daunnyo. Ini kalau lamo lah malapeh. Nyo 6 bulan, 7 bulan nyo lamo nak. Nyo memang ubi banyak baisi. Memang mambuek banda ko. Oh. Hanyo sudah cabuik rumput masuak ane kan. Padek panuah eh, capek eh. Ubi kayu, sedap. Lamak bana. Buek abuih ubi, goreng ubi. Tanam liak. Ko sudah mancabuik ah. Banyak isi dulu tanam lo liak. Oh. Hanyo Aji, kalau urang ni cucuaknyo lo bungo. Itu ndak bisa nanam ubi doh. Ado tanam ubi nan ndak. Ado tanam ai tu ubi wak tu dicabuik eh. Dicangkua nak ma nak? Dipangkua lah saketek lah, takuik anu lisi apo ko. Iyo. Ah, kan. Ampia. Ampia isinyo. Banyak isi eh. Yo. Rancak mudo lah. Kareh, kareh. Iyo. Berarti di bawah isi tu. Oh, panjang deh. Cak tu. Ado nan putuih ndak? Bunyi nyo putuih tapi ado lah. Ado dah. Ado dah. Iko salah nak tabiang dah. Iyo. Gadang isi ah. Batang langsung jadi isi eh. Batang langsung jadi isi sudah. Nah, itulah dia sudah. Ya, nanti. Iyo, kalau ndaknyo nyapu, mau nyapu. Oh, iko putuih dia. Nah, batang ko tadi. Oh, lah bakarek tu. Karek.